Ameni. Haleluya. Aba kudala bediniwe. Bakhona. Ameni. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Salvation in the name of Jesus. Salvation in the name of Jesus. Akhanibajule bathi Jesus beshe. Bayasifuna. Ayaboyika uSathana. Boyika uSathana. Amen. Siyabulela kakhulu uThixo. Umtyholi lapha khoyo uyoyika. Yeah. Jesus. Woyika ngeyona ndlela. Ecima izibane nje nee-keyboard uyoyika, wenziwa luvalo. Unexhala. Amen. Uyabona ngoku unxiba ibhluku emfutshane uyangcangcazela. Ubila umanzi apha khona. Uyoyika uthi bazawundixabela phi namhlanje. Amen. Njengoba silapha nje sizochitha umbuso obumnyama buwakhele kule ndawo. Nibaxelele nangapha kwendlela nithi umbuso obumnyama uyadilika, abantu bakaThixo bayakhululwa. Glory to Jesus. Umxelele nomeza osekoneni obanjwe ngamadimoni. Amanye amadimoni mhlawumbi aqimba permanent, azixelele nawe uba awedluli, kodwa ayaxoka azayigela inkani. Amen. Ameni. Kukho aboyikayo nje bandithetha le nto bathi angambethi kakhulu uSathana. Akangobrother wam, asoze ndimsizele. Ndamsizela kakhulu ubrother wam, akangobrother wam. Hallelujah! Hallelujah! Lusuku 4! Metro 4! Thabo Mbeki 4! Cape Town 4! Uxakile namhlanje, undibhidile nam, andikwazi ukukhontrola. Unomoya kaThixo. Amen. Mzala, nim-energize ngantoni uMasikhanda? Nala manzi lathandazele lamanzi anentsikelelo kaThixo la manzi. Ameni. Siyabulela ke bathandekayo, ndingamoshanga ixesha. Umbuso obumnyama siwupaveli, sipavele izulu lodwa, ukukhululwa kwabantu esandleni sobumnyama, emlonyeni wesihogo. Uthi noba uyathandaza wena osindisiweyo ukwikona yakho, ukhaba umbuso obumnyama useluzuko. Uthi siyawudiliza ngegama likaYesu. Sizochitha ibhekile zobumnyama, sizochitha izibingelelo zoBhahali ezilapha, izibingelelo ze-unemployment, ukuba ulutsha lalapha lube deep kwi-drugs. Looking to me, everything to me. You are everything to me. Everything to me. Sonke siphakamisa izandla siphambi koThixo, sithi Thixo thetha nathi namhlanje singabayelo. Nazi ingxaki zam ndizibeka phambi kwakho. Deal with my problems. Oh, Shaddai, you are everything to me. Everything to me. Oh, Shaddai, you are everything to me. Understand no Satan uyageza phandle. Amen. Le ntambi ke baneqhawula nezezintwana. So ngicela abazalwane bazozidedicate while sikhonza bajikeleze itente leli. Hallelujah. Because uSathane wale ndawo akanamandla qha usile. Hallelujah. One thing I know is that akukho mntu above God. Hallelujah. Ask Saul uzakuxelela. Akekho umuntu ongaphezu koThixo. Bafikile nabanamagama amakhulu oorhotso besaziwa, bathi bathe into endizenzayo noThixo akanozenza. Namhlanje impethu sezayeka novincasa kubo bangamathambo phantsi komhlaba, ngoba sinqula uThixo ophilayo. Incwadi uMathewu 24, Matthew 24, ungandiqalela nje phaa ku-36 kunye no-37 kulapho ndibhalele khona. Phaya yethu Nkosi yam, ndiyabona izolo ndibile kakhulu. Amen. Ngoku ndiyasibona ukuthi ndonganyelwa yiflu ngokusekulate, kodwa ayinamanzi. Haleluya. Sakwehla kule ndawo seyiphumile, sendibuyelwe ivoice yam kakuhle nje. Ndicela umfundi wasekhaya asifundele, ngase ndingakusithi ixesha nam. Matthew 24 qala verse 36. Verse 36. Kodwa akukho bani owaziyo lo mhla nelo lixa, azazi nezithunywa zamazulu, uBawo yedwa. Ke kaloku njengokuba ibinjalo imihla kaNowa, kuba njalo nokufika konyana womntu. Kuba njengokuba babesithi ngemihla ebingaphambi konogumbe, badle basele bazeke, bendise kwada kwayimini awangena ngayo emkhombeni uNowa. Bengaqondanga wade wafika unogumbe, wabakhukhulisa bonke. Kuba njalo nokufika konyana womntu. Ngelo xesha ababini babo boba sentsimini, athi omnye amkelwe, omnye ashiywe. Ulungile Thixo ebusuku, ilizwi lakho linamandla. Umhlaba wawumbi ungena shape, ungajongeki, ulisikizi. Wathetha ngezwi lakho, wonganyelwe bubumnyama. Babaleka ubumnyama, ngoba ubumnyama buyaloyika ilizwi lakho, ngoba likukukhanya, lingamanzi kwabancaniweyo, lisusonga kwabalambileyo, kwabadinga indlela lidirection. Oh, oyingcwele, kwabadinga umkhonto, lingumkhonto, liyahlasela, liyahlahla indlela, liqhekeza amadwala, lishiphula imithi emisedare yaseLebanon. Khuluma ngalo ngomkhonzi wakho, lingumlilo lona. Nanti le nhliziyo ilambile, ishayekile. Nxibisa amandla Nkosi, ngegama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Amen. Ngicela ke uphinde ngibabulise abafundisi bami, ndibulise ootata bonke, omama, oobhuti, oosisi nabantwana egameni lenkosi uYesu. Bendibabulisa abangcwele egameni lenkosi uYesu. Ngoba utata athandazayo, ndiyaqonda kangendibabulisa abantu abahloniphekileyo bakaThixo. Hallelujah. For the benefit ke yabangandazi, ngokwaSiyila Asanda ligama lam. Hallelujah. Ndisindisiwe, nindibona nje ndisendleleni ebheke ekhaya ezulwini. Hallelujah. Yazi, I've tried ukuthi ndijonge amavesi noko ngathi aphucukile. Hallelujah. Nendakhe ndawashumayela ngaphambili, kodwa into ihleli kum ukuthi anditsho ukuthi Jesus is coming again. Hallelujah. I have tried ukuthi ndijonge nje amanye amavesi, besithethile ngoYesu ebuya izolo, kodwa into kum semsebenzini ithi continue, baxelele ukuthi Jesus is coming again. As babe nditshilo izolo ukuthi le message seyicime nasemabandleni. When uvula itelevision, enye into ozoyifumana kukuthi plant under this anointing, you will drive a 5 million car. They don't touch indaba yokubuya kaYesu neyezulu. Abathethi ngempilo. As long as you are gonna plant the seed under this anointing. Hallelujah. Kuyo yonke le nto, into endibhidayo ekugqibeleni ndiye ndibona abantu besindiswa. The only thing I see kukuzisa kwabantu imali. Hallelujah. Hallelujah. It's because of the time. iBhayibhile lisixelele kakuhle.